Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi ya teman-teman. Di sini saya akan memperkenalkan sebuah quick release murah meriah dan fungsional. Quick release-nya seperti ini ya, agak kecil. Sebenarnya ini quick release untuk model Sanchin ya, tapi nggak ada ketentuan khusus harus untuk Sanchin atau bukan. Tapi quick release ini bisa digunakan untuk jet cleaner, soalnya bahannya juga kurang lebih sama dengan yang model seperti ini. Nah, cuman bedanya ini agak besar dan tebal, kalau ini agak kecil, agak tipis juga. Tapi secara fungsional ini bisa kok, tidak bocor atau tidak apa. Kemarin udah saya coba dan di sini saya akan berbagi saja. Nah, modelnya seperti ini. Ini saya beli sekitar satu pasang kayak gini sekitar 22.000 sampai 25.000 ya. Nanti saya sertakan link pembeliannya di kolom deskripsi. Baik, di sini saya akan mencoba di jet gun Laconia seperti ini. Nanti juga saya akan coba di jet gun yang universal ya, kayak punya HNL. Oke. Baik, kita coba pengaplikasiannya ya. Kita ke jet gun Laconia dulu. Nah, jangan lupa disiapkan o-ring juga ya. Kemarin saya beli o-ring yang untuk Sanchin ya, seperti ini, yang drat luarnya itu ukurannya 14 mili. Tuh, seperti ini. Jangan yang dalam 14 mili karena akan kebesaran. Bagi teman-teman yang nggak punya yang seperti seal warna hijau seperti ini, o-ring hijau seperti ini, bisa pakai yang seperti ini ya. Ini juga bisa, nggak akan bocor. Kemarin saya nyoba yang pakai yang hitam. Nah, seperti ini. Ya, kalau ukuran disesuaikan saja, yang penting bisa masuk ke sini. Caranya dimasukkan sangat gampang tuh, seperti ini. Lalu dimasukkan, lalu didratkan ya. Ini udah pas PNP, dratnya sama tuh, seperti ini. Lalu dikencangkan, jangan kencang-kencang, nggak apa-apa, soalnya udah ada karet ringnya. Kalau mau lebih agak press, dikasih selotip air ya, yang warna putih itu. Tapi kalau nggak dikasih juga nggak apa-apa. Udah seperti ini kayaknya udah cukup. Ini nggak akan bocor. Nah, seperti ini. Lalu yang di bagian selangnya, yang dipasang yang koplernya ya, yang quick koplernya kayak gini. Nah, kalau ini langsung itu nggak akan rapat. Nah, masih bisa muter-muter. Jadi di sini juga dikasih o-ring atau seal warna hijau ini juga bisa. Nah, kayak gini. Sudah, gini aja. Ini nggak akan bocor kok. Lalu kita dratkan lagi. Kita kencangkan pakai kunci 17. Seperti ini. Nah, ini udah dijamin rapat. Ini pada bagian selangnya. Terus kalau pada jet gun yang model seperti ini juga sama.
tinggal masukkan seperti ini, lalu didratkan. Ini udah aman, nggak akan bocor. Ini ya, harga murah tapi fungsional, tinggal diklikkan saja. Ini nggak akan bocor ini. Kita coba. Sekarang akan kita coba ya. Yang pertama menggunakan jet gun lakoni dulu. Ini yang tadi yang udah dikencengin, semuanya udah dikencengin. Klik aja. Oke, pakai jet gun lakoni. Saya pakai spray tip ya. Tuh. Tidak ada kebocoran sedikit pun. Aman ya, nggak ada bocor sedikit pun, setetes pun nggak ada kebocoran ya. Coba pakai yang universal. Mantap bos. Oke, jadi segitu saja ya videonya. Jadi kesimpulannya, quick release model seperti ini sangat rekomendasi untuk jet cleaner. Harganya murah tapi bukan murahan. Ini pastinya awet, soalnya sama dengan yang model seperti ini. Ini bagi teman-teman yang sekiranya yang beli seperti ini kemahalan, bisa beli yang seperti ini ya, murah meriah tapi fungsional. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.